Hola mamita, muy buenos días. Vamos a iniciar este día como siempre dándole las gracias infinitas a Dios. La actividad del día de hoy y última de la semana del 22 al 26 de junio del 2020 es imito los sonidos de animales en nuestro entorno. Para esto vamos a hacer una ronda. Mamita, involúcrense en las actividades con nuestros niños. Si tienen hermanos, primos, sobrinos, por favor, involúcrennos. Antes de esto vamos a hacer una ronda con todos los animales. Se van a necesitar animalitos de nuestro entorno. Si tienen los animalitos que sabemos poner para diciembre, lo que es el nacimiento, esos animalitos nos van a servir. Si tienen peluches de animalitos, mucho mejor. Ahora, si ustedes en casa tienen perros, gatos, pollitos, también les va a servir tomarse la foto, hacer el video imitando el sonido de cada animal de nuestro entorno. ¿Verdad? Ahí están mis animalitos. Voy a utilizar peluche y los animalitos que sé poner para diciembre, para lo que es Navidad. ¿Verdad? Si tenemos animalitos en casa, en mi casa, en mi caso yo tengo lo que es gato. Voy a trabajar también con mi gato, lo voy a involucrar también en esta actividad. Le pregunto a María, ¿qué es esto? María responde, gato, ¿verdad? Y uno le dice, María, mi amor, ¿cómo hace el gato? Y María dice, miau, miau, ¿verdad? Y así vamos a seguir con los animalitos que tengamos en nuestro entorno, ¿verdad? Le pregunto a Jorge, ¿qué es esto? ¿Qué observa? ¿Qué animalito es? Dice, es una vaca. Muy bien. ¿Y cómo es el sonido de la vaca? ¿O cómo hace la vaca? Hace muy bien. ¿Qué observas? ¿Qué observas? Un gallo. ¿Y cómo hace el gallo? ¡Kikiriki! Muy bien. Seguimos. ¿Qué observas? Un perro. Muy bien. ¿Y cómo hace el perro? ¡Wow, wow! Muy bien, excelente. Acá tengo el león. ¿Cómo hace el león? ¿Cómo hace el león? Muy bien. Y de esta manera hemos realizado la actividad del día de hoy, que es imito los sonidos de animales de nuestro entorno. Vuelvo y solo repito, si tienen animales en casa, ejemplo, perro, gato, gallo, gallina, pollito, pueden hacer la actividad con ellos. Sería súper que genial. Esto es todo por el día de hoy. Muchísimas gracias. Chao, buen fin de semana y bendiciones a cada una de ustedes, familia. Chao.